ubuthako bungadliwa mntwana lapha. NakuyiJohannesburg amandebele ayipende ngekwasebovu kwasala kubovu kube. Iphaliswaneli lathunywa eminyakeni elithumi edluleko ngomnqopho wokuthuthukisa ilimi kiyo wonke amalimi asemthethweni enarheni le kuye nokwazi amalimi ahlukahlukeneko. Nonyaka nje iphaliswaneli belinemkhakha elithumi kanti amandebele athumbe abonongorwana abasithandathu emkhakheni ehlukahlukeneko. Umaphoko Masimula owaziwa ngesiqhema sikamajazi uthumbe unongorwana wokuvuma ngelimi lesindebele wathi unongorwana lo kuyo utsho ukuthi isindebele siyathuthuka begodu nesizukulwane esizako sazozikhakhazisa ngaso begodu sizokufunda litho olukhulu. Unongorwana lo unginikeze wona utsho lutho olukhulu kimi uyangigqugquzela ungipha amandla ukuthi ngiqhubeke lento le ngingayichiphasi ukuze nezizukulwane zezizukulwane zifunde phezukwayo. Bathena bathi bezwile kwamenyezelwa unongorwana kaThando Mahlangu omtshotshozeli welimi nesiko lamandebele. uMahlangu uthi nakayedwa ubengezafika lapha khona njenganje ngalokho ke uthokoza bonke abantu abamsekelako nababambisene naye. Ukuthumba khona kumkhuthaze khulu kwamambala kusho likhulu ukuthi isindebele naso sesiyarecognize eSouth Africa ngoba ngibethe imhlobo yonke lapha kuthi ukuthi isindebele siyakhula. Umhleli wendaba kuKokwezi FM uNokuthula Mthweni ngomunye wabafumene abonongorwana kanti uthi uthokoza kaqedi. Ukubalwa nalabo abafaka isandla ekuthuthukiseni ilimi lesindebele nowasikumela ngamahlelo ukuthuthukisa isikhethu. Umsebenzi eswenzako ukudisikhulu ngoba nasisebenza ngelimi elithuthukako kazi ke sihlangabezana nemiraro nengiqabo ezinengi ngilokho kodwana lokho akusiqeda amandla. Ngithokoza kuzala zombili. Ihlelo lendaba ezinabileko kumabona kude leSABC ilihlo lasitjhaba nalo lithumbile. Umhlelo omkhulu welihlo lasitjhaba uEni Mkwena uthi njengelihlo lesitjhaba bahlala bazimisele begodu benza umsebenzi ngefanelo baqinisekisa nokuthi batlola ngelimi elizwiswa umuntu wonke ngitsho nabantwana besikolo imbala. Le ngwana sekolo ha emametse aka ithuta hore na Sesotho se ngola jwang, Sesotho se bua jwang. Re tlo tswela pele hona hore re ne re hlwekise Sesotho sa rona re bue Sesotho se paqameng se long hore bamamedi ba sithabela. Baphume ngobunengi abantu abathanda ilimi bayokuthokozisa kulomnyanya. Sizizwa sithabe khulu ngalempumelelo le ngombana itshengisa ukuzwakala kwamagalelo wendonga zethu ebandla. IPensa biqale ukuragela phambili nokuthuthukisa ilimi khulukhulu ebantwini abanzima ngombana phambilini amathuba afana nala bewangekho okungikho kwabangela ukuthi kugandeleleka amalimi amanengi afana nesindebele. Nginguphindile Msiza wendaba zeSABC eAuckland Park eJohannesburg.